Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün Slime Ranger'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz ikinci günden. Hani ben geliştirmedim, oynamadım ki beraber oynayalım, görün diye. Birkaç defa ben oynadım bu oyunu. Zevkli bir oyun. Ama hani ben belli bir oyundan sonra sıkıcı geldi bana. Size nasıl gelir bilmiyorum. Altına ihtiyacımız var arkadaşlar. Ama altından önce ben slime yapmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam, hafızam yanıltmıyorsa slime yeri yapmıştık. O yüzden e, pembe slime'ları istemiyorduk. Ya kedi slime alacağız ya da mavi slime. Fosforlu slime için şu an yerimiz hazır olmadığından onları alamıyoruz. Hayır, ne yok ya bu? Allah Allah. Bu şu portu hemen almam lazım, portu. Koş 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 koş. Hızlı seri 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 seri. Hop. Yürü yürü yürü. Ya git arkadaş git ya. Önüme geliyorsun ya. Ha, evet. Şunu alıyoruz arkadaşlar. Sana yedirmeyeceğim bunu. Kusura bakma. Sana onu yedirmeyeceğim. İntikamını acı aldı. 2 kere geldi bana çarptı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ya arkadaş, neredesiniz siz slime ya? İlla ki yani beni zordan mı bırakacaksınız ya? Allah Allah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ne bir tane mavi slime var ne de plort var ortada. Şu tavuğu atacağım. İstemiyorum o tavuğu. Aradığım bu özellikteki arkadaşlar, gelin bakayım. Güzel. Küberi atayım mı? At küberi. Niye atmayacağım ya? Boş ver ya. Ben bu plot topla diyecektim. Toplayayım diyecektim ama şimdi şansımla tavuk yok yanımda. Arkadaşlar altın slime denk gelir. Bende bu şans varken öyle olur. Hemen şu slime'ı içeri atalım. Bir de arkadaşlar şimdi bu slime'ın ne sevdiğine bakacağız. Bunun içinde ESC tuşuna basıyoruz. Slimepedia. Oradan slime'lara bakıyoruz arkadaşlar. Rock slime. Heartbird diyormuş. Gel. Heartbird diyorsun da nasıl bulacağız sana bu Heartbird'i? O zaman ne yapacağız? Biraz acaba şu havuçlardan yer mi? Yer zannedersem havuç yiyor bunlar. Birkaç tane havuç atalım. Şansımızı deneyelim. Evet arkadaşlar. Yiyorlar. Şimdi devam edelim.
ikinci gündeyiz. Etrafta hiçbir şey yok. Şu plortu alalım. Ya civciv git arkadaş ya. Kasamızı dolduralım. Plortu alalım. Oh, burada da plort yok. Arkadaş. Siz ne yapıyorsunuz bu plortlar arkadaş ya? Yamyam gibiler bunlar arkadaşlar. Slime'lar plort gördüler mi şart kapıyorlar hemen. Bu arada arkadaşlar bu otların diplerine bakıyorum, ağaçların kenarlarına. Neden diyeceksiniz. Buralarda sandık bulduğum an içerisinden altın çıkabiliyor, ödül çıkabiliyor. O yüzden devamlı altlarını kontrol ediyorum. Ağaçların altını, yeşilliğin içini. Hiçbir şey yok. Gün doğuyor arkadaşlar. Devam edelim. Şu plortu alalım bir de ayak. Acaba iki tane daha bulabilir miyim? Buldum. Evet. Evet. Plortu da alalım. Gel. 4 oldu. 2 de orada var. Acaba bu 4 bizi yeter mi bize? Bence bir tane daha olsa beşlesek güzel olur. Bir beşinciyi bulabilir miyim? Tavuğumuzu da bulduk. Lordlarımızı alalım. Yok. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Anahtar bulmak için fazla öyle bir gayret sarf etmiyorum. Anahtar bulduğumuz zaman başka slime'ların bulunduğu yerlerin kapısını açıyor bize. Ama şu an için o kadar acelem yok. Çünkü yani her dakika bulabiliriz. Önemli olan biraz para kazanmak, slime'larımızın yerlerini hazırlamak. Yani ben orayı bulsam da, oraya gitsem de, atsam da elime bir şey geçmeyecek. Çünkü o slime'ların yere hazır olmadan pek bulmak da istemiyorum. Açmak istemiyorum. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Kursor tuşuna basarak zıplıyorum. Hemen şu plortu alalım. Yukarıya bakalım, bir şeyler var mı? Çarptım bana be. Evet, rock slime'ı 5'ledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi avuçlarımız daha olmamış. Getirdiğimiz olduğumuz slime'lara atalım arkadaşlar. Şu ürünleri toplayalım.
Evet. Markete gidin. Plotlarınızı altına çevirin diyor abi. Tamam. Çevirelim. Gittik çevirdik. Görüyorsunuz arkadaşlar, daha görev bölümümüz açılmamış. Burası görev yerimiz. Bize görevler veriyor. Sanki ben burada plot gördüm gibi. Bu ne geziyor burada ya? Tavukları yemiş. Adi. Sen burada ne geziyorsun bakayım? Bu slime'ların bir numaralı düşmanı su arkadaşlar. Yani bunların su slime'ların hariç su slime'ları suda yaşıyor. Evet. Biraz havuç yiyecek bulalım. Slime'ımızı besleyelim. Horoz. Güzel. Bu horoz lazım bize arkadaşlar. Biliyorsunuz civciv olması için, tavukların üremesi için horoz şart. Havuç yok. Slime yok. İşte kesat arkadaşlar. Çok kesat bir durum. Küveri atalım. Yedin mi lan aşağılık? Ya git ya. Üf. Yamyam gibiler ya. Arkadaş bir rahat bırakın da şu kaptı. Görüyorsunuz. Aç kurt gibiler. Anında saldırıyorlar. Daldım arkadaşlar. Etrafa bakarken. Bakınız. Ya. Yediler mi? Evet arkadaşlar. Dediğim gibi, daha önce de söylediğim gibi fazla uzun ilk etapta bunlar benim ikinci videom bu Slime Ranger ile ilgili. Hani bu işte yeniyim kayıt işlerinde. O yüzden sizi fazla sıkmak istemiyorum. İlk etapta da böyle aşırı yoğun video çekmek istemiyorum. Zamanı olarak çok fazla bunaltmak istemiyorum sizi. O yüzden 15'er dakikalık videolarla şimdilik böyle devam edeceğim. Anlayışınıza ve affınıza sığınarak abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Beğenip abone olursanız seviniriz. Çünkü videolarımızın devamı için
abone olursanız çok memnun oluruz. Diyelim.